যখন তে বই বাই kisa mensa sengjago bai sengjangman bagai angbo kisa laibo bo ma phaikya gani bo bokha kisa eje ti prasangman bagai ma IPF tirangna thungma haino tinia khana hne borok lo bosor bo hunger strike khaiye tamongkha angkai tumung sini bubagra bo thik o bai kan hunger strike khaika angkai sini guardian sini leader sini bubagra sengmata heke mani tongman borok no borok tumung jes sakai pano tola khiglai mangkha hangkai oino dok borok phangto ba government phangton borok to taibo sini uporo thungtok jangnai seng eto bosor to seng age raja ni amolo choli femani o raja kerin bai to seng tini oroi poroi ngai obahai kai seng tini mo hai stage of high shop pai angkai angabono sana musungo bubagrano tabuk je waisa saka interlocutor ni kok ha tabuk hemonto biswa sharma sauka ha daktino oboni solution ngai ti prasan bagainya onko Narendra Modi Amit Shah North East ni tribal ni bagai onek nai tongo tai hamjago abon baina datino solution khainai nei obai kai thunglei kok sai tongmani খুব ang bongno karon ta mala BJP kai kaisa geblar borok thangna kereng ang obonon sana musongo jahate bubagra bahero ko wan sukai hangar stero khai kai bubagra to bubagra angkai sini raja kereng ka projanita অবস্থান নাই seng ঠিক no bubagra no nang seng to kono erokom suggestion dinani to sini thani ongko kerei ang to সাধারণ kaisa public tam hongkai mokol baithang mokol bwskango jaga jaga nukha bopteyeng aborong no se wansukoi kisa masawo hongkai tabuk BJP rok ni kok tabo ang nasiki nyaiman khai to ha puila sekang bo bubagra kisa ragai tongkha ha seng to borok bai alliance khaiya seng ungko khainai tabuk je kono muhurte borok government khaika government phayo pore borok tabuk ha bubagra chang botai manorom nai hinei thungmai sima bini weight no check khaimai sima tonga karon oba haikaina jeram IPF tino thungtui sengno baike thungnai ka bongni men uddesho hangkai 2024 2024 sengno kisa misa rinai hinei ongko oi borok tui parang thang hangkai afrokai tinia khana ria to hinglak oba haikai mangno sengno sini life no taibo tola khiklai khibinai angkai ang obono sanani musungo kintu obo ani sai sinai nongnai to kobang ma tongo Tripura Rajya o men hikai seng tabuk anglai bubagrano obono okasana musungo apte hangar strike ro khaya oi seng tabuk ma khangkai seng sudo Gandhi niti tuima baike sengya darkar khlai kaisa gonata chini constitutional right to son of the soil ni अधिकार no mannani bagai se seng fight khayo अधिकार no manan bagai fight khayo hongkai ganatantra desho tongoi sini man thai tongle seng fight khaimano seng darkar khlai sini edisi elakano seng ongko kasonai khana no tumung bubagra saka hangkai edisi bisingo na seng phatar thanai sin borok na borok bisingo hamnai oba hangkai seng tak bo kra khai tongmako seng jaga jaga lama kasonai seng to sini man thaino se sano seng bunyi no sekna naya kena seng jati hingsa khaimaya seng to sini ti prasani man thaino mannani ba sini ti prasa tabuk masa yamananya tei keri hor keri abon karan tamo bunyi phatani besa paine ke ba ha no kusuk dalan kusuk khai tongkha angkai mia uskango paine borok se phai oro kaisa voter card dok senambai Aadhaar card dok senambai bwskango ani gana on tongo prai 400-500 poribar angkepe Krishnapur constitution bo bongna baike khopka ha bielo boniji pe tangla soi khai hansao kintu borok to upor bai kai khai ki beni sao ha borok kiri jago
karon or to jotton kiri nai mangno kiriwi ma tongo bongno se ma kiriu engkai ang obon sana musung ngotai kaisa BJP rok ba central government jengno chini adhikari nani hingkai horsa salsa nangya borok tabung no riwi mano bahai ke riman male naidi seng to chini adhikar se sano Bharat ni সংবিধান tongo hingka o সংবিধান ni অনুসারে chini manthari nani bang kono problem kiri asol main hingkai jengno Bharat Sarkar bo sekelengna nayo bahai ke nahi male angwan sugo BJP to bishes kai Hindubadi Hindu to borok ta manai 10 kai to 99% borok to Hindu engkai chini Tripura sawo Tripura saro kai tamo kisu khok Kristano thangka abon bagai bongni nozar obahai riwo engkai kok engkai tamo actual chini borok Kristan thangmani karan bo tongo ang je saiman matoi prai besang sajaka যখন जों आसि दांगानि परे खायनो हंखायसिन बरक धीरे धीरे आफ्रोसे बाहायके हाफ माले कारण चिनि थानि तो सरकार करि बं थान तो सरकार तो आबन बायनो पुलिस निनि सीआरपी आर्मी যখন उंकखा बरक लगेते चिन्ति प्रासारक नि नक सकजाका हर सकजाका जागा जागा तानखा बुथारका बरक बंनि प्रशासन क्षमता न तै बरक बाहायके खायका Obahike khai kangkanya kaisa borok no ana bobo foji sagri ke la malasa are jeng tabu borok bai tomung samung jotto no ulta enei ana sao bahai mane borok hindu kaisa borok pubdi bokrok ri thukai jeng posen jeng tomung samung jeng jotto na alkang yasa borok bai senglia obahike samani tongo engkai aban baina sin borok bukhabai baksa buksu Kristen rok hapka engkai bong ni naharman to tabuk BJP sarkar ni to bishes kai borok 100% Hindu khaijani engkai obo proshno khai mano engkai Mizoram khai tamong yang Nagaland khai tamong yang karon bong ni aro majority kebang sinaro majority kom sini majority kom bahai mane bishes kai tabuk Bangladesh ni phainai rok ha borok habmang no jengno jaga sirilia tabukai ani nogo se ang borok thonani thuya ang borok tongnan tongya borok se bak sinai hingke sini jagani bumung khaijang khaya borok se bak sinai ang obonon sana musungo engkai aun baino tumung BJP government ba central government jengno rinani ichha no tong hangkai jengno sini edisini alada khaipari mano tongsitun Pansarok bong ni ungko general khai pari tu seng bisingo tong ko edisi tong na khai edisi tong na nango engkai tumung obahai ke tumung saiman sini ti prasarok onek bukha kaham sini ti prasarok jengno sini ti prasane solution khai ri ka hangkai jeram BJP rok Ballabhai Sardar Ballabhai Patel ni jeta statue asuk kotor makai tangka obai ke jengbo Narendra Modi Amit Shah ni ulofano bongni kaisa sriti bongni statue ai ke tangna nile jeng abo phan se tang rikhamu bole kintu jengno borok abo khel koroi engkai angaro onek tai kisa kok sana musungo borok je wansungmani je Tripura no khaitamo actual Tripura no borok northeast ni kaisa corridor Hindu corridor se hinbai karon Mizoram 99% Christian borok aro dokhol khaimaya bongni power kore Meghalaya bumaya Nagaland bumaya Manipur bumaya Arunachal bumaya Sikkim bumaya borok কিন্তু Tripura ni হইতে শুরু খাইয়ে ত্রিপুরা no pura Hindu to badi খাইয়ে karan sini Tripura sanatam khaiyan nai Coach Bihar ni Coach Rajbangshi ni je stiti obahain khaiye jengno komal rina nai omo
ani jewan sumu engkai tabuk onek sini bisingo bahino kaisa no kaisa dusiri layo kaisa no kaisa tesa layo ha ang kisa kok sini senior citizen nukha tamo Harinath sar borok salai mani Harinath sar songni অবদান তো tongo অবদান dongphano borok obai kai kisa silsai kok samani ba ongyano ongthotok no obai kai borok sile mani obobo angkai khapi jaga kintu kaisa ta mane leader hingkai ba bo kaisa intellectual hingkai bo kaisa buddhiman borok ekso rajnoitiko bo bahai kai ha bob tikai ha nang tolan simi saka bahai kai ka karon রামায়ণ মহাভারত বাহিনী যুদ্ধ খাই হাঙ্কাই কৃষ্ণ বোবা হিকাইয়ে যুদ্ধ খায় হ্যাঁ কৃষ্ণ হাই বড় বস ইন্টেলেকচুয়াল বলে হ্যাঁ বাহি মালে নাই দি আছে অমর বর মানজা খাইরং ন সে বুথার কিবকা বতাম বিনাব কাইসে পলিসি হাঙ্কাই ঠিক না চিন্তি প্রাসারক যারা নেতৃত্ব খাইনাই রক হ্যাঁ বরক বুঝিয়াঙै ফানো বা থৈ হর কুতুङै ফানো borok sajak to ingero kaisa sinai nung naino obahela khayo obahai pano borok wan sugui onko sajak to ingkang ka obahai kaina jara leader tabuk sini Harinath sar song hai borok taisa susto santo kan ko je siano bahai ki tu manani ha no gyano bahai ke phunungnan borok obahai kaise borok guide khai thana nango naki oro tabuk Harinath somaya nang jotonan sa chinti prasarok thanchang na nangnai जोंसेयाव बाहायके तुबु जों सिगार खायो किन्तु बाहायके सामारक हंखाय ताइकिसा वानसुक जांना नांगौ ओंखाय दाबो कइको बर्तमान गभर्नमेन्ट नि कक अमन तो ताम सासिनाने हा हा विधानसभा कायसा पवित्र जिनिस हा पवित्र जिनिस नों पवित्र माने नों मंदिर हिन माने कायसे मंदिर हिंनाय কিন্তু নং মন্দির হিন মানিয়া নং আরো থাঙ্গাই ওয়াক তো খাইরি গাঙ্গাইলে মুসুর খাই পুন খাই তন গাঙ্গাই তামং নাইবা আ মন্দির না ফনা নং মুসুক পুন পুন নক খাই মামলে খাইরি গাঙ্গাই তাম খাইনিবা এঙ্গা ঠিক সেরকম ন বিজেপি নি তমংরক তো আহাই নুক জাগাই তং হাতাবক বিশেষ খাই জিতা যাদব দেবনাথ হ্যাঁ বড় কাইসা পাবলিক ন কাহাম সংস্কারি নাই public bagai ko khanya engka aban baina rep case ko bang sinai ha kaisa মন্ত্রী public no tuyei kaham kaisa alok thanai borok hinai obose bongni tomungsa mungse hai ang bubagaran sai kotor nei samani amu ti rognole bo hai sanai bo hai film nai omo to khub kaisa moni কথা নাই di Boba patal kenya madam patal kenya bo sak maba age ko 10 ko tomle আপনাকে বড় বলে বড় সেই নয় লোকে যারে বড় বলে বড় সেই হয় নাই আগে সংসারে ফুল বালি শিকারবো মা পড়ি দো আবো তো বিনি পরিচয় বনি জিন বন তামহীন বন অ্যানালাইজ খাইছি তোর টিভিও চলিব ইউটিউবও চলিব নানান তান জায়গা নুগো সাবো বসে হিলিক আবো তো আং সানানি কক সিং জায়গা বিনি সেই চিকন নেই মানিতা bini se cikon ka bini proman to bo nijibu nugo ha bubagrani bahanya bini proman bubaga lukunu nugo lukunu sai mana sabo cikon kotor ang kotor hun saka hangka ha ang no sijak nukjak hun saka hangka ang ab tahu mide ba amni song jokon saka amni songnan songna mo songwang ha amni songla sabo kotor nuk cikon nuk amni sai mamle 사번에 버스 뭐 버럭 버스 포이토차 아 사번에 kokna tokjak sabo himani kubui tai ketar ha neng mekara hai aroni bare aron sujuk mangrotuk sujuk bubagra to sai tongo
actual bubagara tamoni bagai politics khai tabuk dol khai election no lorai khainya nangka abo to joton saimano mongkha গণতন্ত্র হাবই গণতন্ত্র হংখাই যে মেজরিটি বনো বিনিনো কখানাও আবনি বাগै সে সিনি তিব্রাসানা পানা থানসা খাইয়ে सिनि कखना जों 13 जना एमएलए मारक मानि भाइके मारक खाबा जो बुबागारानि याप्रि सेमा बाय वानसुंमा बाय आन्ते बबो बुबागारा बो चिनसे बयस कम हा अन्तत चिनसे ताइ किसपान सकांगा का जों टाइप सकांग yok mas mang खामो 100% आं सावो जों yok man खामो engkai tabuk अबबा Zanija Foundation Chaimano. Sini Madam Patal Kenya Busuk Bini say Busuk Kotor Bini background Naidi. Ha? Sumuzoto Saimam Le and Noganam Le. Ha? Cover Womano. Ha? Sinara Hamzuk Panyapan Tagi bin condition tam of optica for a Borotanga Bin Jota history Saimano. And Kabo Kotor Sikon Sanai about the Saitung Tum Bosama by kok tongo sei jesek pa sengdi mayong bini himnani bo himi thanai angobona sanamo jong kise joton se nam kumano ke chini 13 jona MLA abo buskang lamani kaham hamye jotono omno roti rogle bo hai kok sane bongno tam kok kasar nai bongno to bubagara already guide khai tongo bubagara ni wansungman tei choli tongo ang jenuman to bongno guide khaijang nang tere jehetu sini agi edisi hapeng ni deputy CM onime sar tongo borok hai maharoti tong hangkai bongno tam kasana tong ang tam nang nangya bo ni borok ni jin chaimano aro je sini tak je 13 jon MLA mani ha Bubagara sai no bongno basariwo sabo sini dofan bai kam khainai sabo sini dofan bai wansung ni already saijak no ri man ang bongno tamo kok kesarna nito ang tamong nang ya sini tiprasa tamo nang ya ang saya pano ang ko pom borong khai dong ka bong nang kuno kok kesarna sekeri application ke hai Pramotha BJP joto particular nan to yaba oro tong kosong tong nai ro urwais nai ro ba ko khamya samani pati Pramotha no sayoi samani bubagara na hamya samani alu kurong suwe kan nai di nini nogo tumung sanan tong khai nang nam tong hangkai bokuno samai siko pungya angka thik serokom khainyo jara tiprasani bisingo tiprasana kok haima kai samani মানে kaisa সঠিক কাম খাই দङ बिनि উপর एलिगेशन খাইমানি বন হামিয়া saya kok samani abo bahaino sekeda bo karon obai ke saya ka bini okungani lama kere bo asuk thaimanan jaga kere ha anya khai tabuk sini মন্ত্রী চাই থানাই কবাংমা দङ MLA কবাংমা দङ ha borok tumung hatai dofani bagai hanai wansung nai rok hangkai borok tabung nini omtei ang montri naya hanai nang phaila ha phai ekdom bono mojbur khai di central government no mojbur khai ka hangkai central government chini dabine re tong manai ha suppose ramdi singno 50% pana chini বিধান সভা জায়গা মান খাঙ্কাই হ্যাঁ আপর নং MLA মন্ত্রী মুখ্যমন্ত্রী তাম সানান চাই তংলা হ্যাঁ কিন্তু বখা বারাসিনি বরক হ্যাঁ जों आं मन्त्रि द सकक रिजां न হ্যাঁ आं बरिष्कार द खाइजाक रे न ओया का ताबो आनि ओ जनसाधारण बबाय केन थिं तंका जनसाधारण बो साकाबले बहक नि बागै हा ताबुं खाय आनि बुमुं नक खेपे नक माननानि हा abo da tangkhare jangno leptin nok da tangkhare jangno pun manani beneficiary manani abo da tangkhare jangno anle puskin ko jak tongo oba ke public
Angle hake ma tonga jau do angle kere butru bahai ni sanai bo tongo ha tabung pa ongko bising kai mo thang ni tongo ha saka kai mo thang ni tongo bising kai obhai ke tongo omon to tam khanya obo kai kaisa bigrani bagai hayengo engkai bigrani kok জনসাধারণ kok le ang sana semusunya বিশেষ kai sini tabuk Tiprasa kotor poto mani tongka kotor lama himima tongka asuk hima tongka are ninti ang obu bansugo ani bo nini bo neni langma kaisa thangnan boile kuno problem kare ang tini মন্ত্রী mangkha MLA mangkha কিন্তু মন্ত্রী MLA manei khna ani bihik basa surakshit kare ha ani busuk phainai ani busuk piri rok borok bhaike bopti khai ang simi tongthogoi thangoi bongni upai ta mongnai tabuk bo jaga nugui tongo ni bini bihingnan romoi bazar thangoi bonono taisa bangsor mar unko bu ya koi bini bu ngoin taisa kesri ripiru engkai obo hairang na tam sanan tong ha jara tabung koi tongnai borok ha seng obo haike bo sanmano are neng rengjak man borok rengo borok ni bongni kaisa bongni udesho bongni obo kaisa professional si ang bahike gari gora protection tei thangman ha ani langma tongsak ani kusungsa simi ang bahike pai ongko suki santi kai thangman boibai morjada man abo simi se bongni wansungmo ang okong sanamujung Lokorong no tay obno tay kun message ato. Lukurong no to Ta interlocutor no tiro ba tam hoy horani te ta ui tomar obno tiro. interlocutor ni kok to ang obon masaka interlocutor ani ang to asuk sibusia ang kuno ini constitutional right fanungdi ba সংবিধান tamo ba ain niti bosia ang to সাধারণ kaisa borok tobe ani wansungman mate kai interlocutor 2015 bo ini Nagaland ko khaijaka tamo improvement ka aba ke 2015 ni kok se 15 tini 23 ka oba ke man kai sini bosongla komol thainyai bosini borong bisi rep khaije gosin bisi tai kaisa borok hamia samung borok tui phaimano jottono public saimano বিশেষ kai borok drugs tui phaio sini Tiprasa rok no kisar anganang rigana जों ta agino जों adim tai bele जों abon bai te जों tak thoki jago sin Tiprasa no bisini sa jati rimano khlaimano kisa misa tongmane no go haino mani khani jotono phalbai bosano to bithi bo butharmaya kogoi bo butharmaya kogoi butharlang pasing bo ultane obufano keseng nai bin takong no keseng nai boro usik jonjal khai tonika sing hobai ke komolte interlocutor tamo dorkar borok ni asung no bukha tongo kangkai direct rima mule ang sakable sing no asuk unko sini constitutional right to tumung tongo kai jese kholam khala wan jini biskang pam phaidi sabi nong bong nang yakha pushbe khaidi nang Bharat bisingo tongkai Bharat ni kok সংবিধান mamani nai Bharat ni kok ma khana nai aro tumung je kono buini dofane borok tumung thengbang hangka bono pushbe khaidi bhaike rime ba bong no budrina sudo odhikar kare khaile la karon chini nini man thaina no ne rena bini man thaina bono rena obo to odhikar tongle o odhikar no se rinani kaisa ni rithaina rinani no to keno kirina kare keno listen kare borok BJP rok wansung tabuk ang abon ma sable borok kai kaisa hindu ni nahar mungse borok rina kai tini borimano khana borimano obo kuno bong thani ke kaso rang nai bo kare kebeng rang nai bo kare kento sijai tonika tabuk
motoi ko bunyi dofani borok mukhyamantri ha omahai sikada chini borok chungno baike nasiri tankai chung komo thanai tobe ang বিশেষ kai tabuk tipra mothani borok je andolon khai tongnai bongno angobo sana busu seng karak khai tongdi ongo khai dorkar kelai khai seng kok kaisa tongo sida anguli में घी नहीं निकला तो टेढ़ा करना पड़ता है sikada ya khai yasi kokoi khai nang nai yasi kokoi khai nang kai dorkar kelai khai maya seng BJP no bo taisa tak 2024 bono bo asukriya ha dorkar kelai khai seng bo jesa ke bono hatte mare na bate mare sima khai nai কিন্তু ang jotono no mothani borok no obon tabuk je chin bagai motha ya chini motha bolte chini tiprasan bagai je choba khainai rok no ang obono sanamo jongo কিন্তু जों uro meja sengei choliya কিন্তু जों kaida tui kamma khainai ha जों nijini jan no rinaya ha जों sotro no gonangkai ahaino bir chokroman mani thui bir chokroman mana abongia sikada ang theiton theiaton ang theiyawi buino buthari ongkoi mannai sotro no butharnai bose bir chokrone hokda ang obono sanamo songo lokorokno tam hongkai যারা ang hai borok sia borok rok kono somoyo uttejit tangdi uttejit tangdi sin borok tamo kisisa borok khurisa panang bhaikai angkoi pam bhaikai hangkai ha kaisa uttejit dengai ha ang aboni sima boddo saime phacha khalai hangkai lokai angai tangka jeleng tangka mo hayeng tangka ne onek borok sin borok ob hayeng nai betong apti borok rok বিশেষ kai sini takuk buhurok no kisa shanti sampriti tei tongdi ha jongno naikol nai bubagra tai tabuk sini bagai lorai khaina hanai to sini 13 jon MLA tongo borok no sini bagai je khaimansa khayana tobe ang jotto sini hodani borok বিশেষ kai sini tipra sarang nabon sanabo jongo jeng bari nake bupro jeng jongno sara borok koimai hanai jotto no saiman hongkai borok tabuk phano bong ni bo bising bising onek pherjak sikada ha bwskang ongko sakao media ni bisingo nugjagya kho haisiko media ni bisingo nugjagya kho কিন্তু borok bo onek lomlaijak ha ang asa 5 বছর leba thangnai to kono rokomoi si minister bodlok lai phano 5 বছর thangka afro to khub kaisa কত লার্জেস্ট কাইসা বড় MLA তুই IPFT বাই আকো মিলুই খেলাই লাইখা হ্যাঁ আপ্রু বাহাইনো চিনি তামুং খাবা তামো তামো কমিটি খানা হनै তামো তামো মানা হनै আইসা খাংকাই তাই কাইসা কক আং বিশেষ কাই চিনি তুই ফাং রক নবনো সানামো জঙ্গ আং ওখাই প্লিজ প্লিজ হनै সানামো জঙ্গ পয়লা সেখাংনো sini kok bai tongo punsutui asani leitak tui sepman o system rong no boddo khai hangkai khub kaham mangnai sini man sonman tongnai sini borok hoirani ngiyangnai ang obo kaisa sanamo omonani ko